Үтүө күнүнэн YouTube каналы көрөөччүлэр, Instagram ситимин олохтоохторо. Бүгүн биһиги иккис биэриибит эһиги дьүүлүгэр тахсар, эһиги дьүүлбүтүгэр тахсар. Ааспыкка таһырдьа уһулбут буоламмыт, кыратык тыас-уус мэһэйдээн, уоннаттан тутан туран кыратык халбаҥнатаммыт, биэриибит соччо хаачыстыбата мөлтөх оҕус буолан, бүгүн биһи дьиэ иһигэр уһуларга сананныбыт. Бүгүн биһиги биэриибитигэр ыалдьыттыыр Саха Өрөспүүбүлүкэтин уонна Россия үтүөлээх тренера Степан Петрович Сивцев. Степан Петрович үтүө күннэр. Үтүө күннэр. Степан Петровиһы билбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Степан Петрович дьэ бу тустуу эйгэтигэр тренерскэй үлэҕэ диэххэ үлэлээбитин төрдүөн чаһыл буолла. Бу үлэҕэ хайдах кэлбиккиний уонна туох сыаллаах-соруктаах тренер буолуом дии санаабытын дуо диэн бу бастакы боппуруоспун эйиэхэ биэриэхпин баҕарабын. Оттон сүрдээх киэҥ соҕус боппуруос. Онон ылбычча бу тренер буолуохпун эрдэттэн баҕарбытым игин диэн арый тутах буолуо. Оттон иннигинэн мин көлүөнэ буоллаҕа дии. Минтэн элбэх оҕолоох, 10 оҕолоох ыал ахсыс оҕотобун. Билигин аҕыс киһи баарбыт. Олор буоллаҕына оттон аҕам сэрии кыттыылааҕа. Этэҥҥэ оттон тыыннаах кэлэн, инбэлиит буолан кэлэн баран уол оҕону төрөтөн ийэбин кытта оттон улаатыннардахтара дии. Хас биирдии ыалга оттон син биир улахан оҕолор урут син биир олоххо урут үктэнэллэр. Олор көрүүлэринэн харайыыларынан да барылааппыппыт кэнникилэр. Оннуттан биһи көлүөнэ киэнэ буоллаҕына бу көҥүл тустуу Саха сиригэр саамайтан туох диэххэ сөбүй өрөгөйдөөх кэмнэригэр үөскээммит хас биирдии оҕо уол оҕо особенно ити инники холобурдарга убайдарбытыгар убай улахан убайдарбыт ситиһиилэригэр олоҕуран улааппыппыт. Ону оччолорго маннык Инстаграм даҕаны WhatsApp туһуох кэмигэр барыта хаһыатынан көрөн уонна убайдарбыт да уостан уоска кэлэр ыраахтан чугаһаан иһэн өссө улаатыннаран кэпсэтэн кэпсээннэригэр холобурдар олоҕун улааттахпыт дии. Тубайдарым мин иннигинэ убайдарым иһин тустубуттара. Оттон оройуон иһигэр игин диэбит курдук оҕо сылдьан үөрэнэр кэмнэригэр но утумнаахтык дьарыктамматахтара. Оттон саамай улахан убайбыт Охлопко Уйбаан Степанович диэн спорт маастара кини Союзка төрдүс буолар миэстэ ылбыта. Оннук таһымҥа бу оттон республика биир эмиэ бэйэтин көлүөнэ ити Роман Дмитриевтээх, Александр Ивановтаах көлүөнэлэрин киһитэ буолан оннук производство үлүһү диэн улахан таһымҥа тустубута. Уонна тыл бырааттарын эмэ буйдаҕа дии. Оннук, оннук курдук ытык кыраттан кыра эрдэхпиттэн бу тустууну бу саха биллээх тустууктарын ааттарын, фамилияларын аахтара билэн, кинилэр буолан то олбуор иһигэр, дьиэ иһигэр Орон үрдүгэр тустубуппут буолунай буолла. Оннук уһуйуллан уһуйуллан спорка тустууга баҕарарым тоннулар күннэтэ да буолбатар муну сылын аайы атын таһымҥа тахса истэҕинэ. Уонна оттон били элбэх оҕолоох ыал буоламмыт икки улахан эдьиийдэрбит кэргэн тахсаннар биир Покровскайга, биир хоту олохсуйаннар он Ол эдьиийдэрбит көрүүлэригэр поэтапно барар кинилэр кэннилэриттэн оҕолоро оннук ыланнар кими биир сыл, кими сыл аҥара, кими оттон икки-үс сылга ииппиттэрэ оттон бу биһи дьиэ кэргэн биир туга буолар сөп. Икки эдьиийдэрбит уонна ол күтүөттэрбит көрүүлэригэр оннук мин буоллаҕына ити Уус Алдаҥҥа Найахы нэһилиэгэр төрдүс кылааска үөрэммитим. Туох баар оттон детсад Дьааһыла детсад уонна начальнай кылаас тугун онно оттон төрөөбүт дойдум буоллаҕа дии Онтон ол хоту улахан эдьиийим Зоя Петровна илдьэ баран үс сыл онно үөрэммитим. Бэһис, алта, сэттис кылаастарга. Оннуттан олох тэйиччэлээх эр. Билигин олох Сэбиэскэй кэмҥэ алдьархай сырыы баар этэ. Билигин буоллаҕына үрдээх уустук быһыылаах. Мин санаатылыыбын да пока кыайан дьаһанан бара иликпин ээ. Тиийиэхтээхпин диэн толкуйдаахпын а так. Онно туох интэриэһинэй диэтэххэ, то спорка сыһыаннаах өттүттэн эттэххэ, били көһөрүү кэмигэр, Чурапчы көһөрүү кэмигэр Дмитрий Петрович Коркин икки сыл курдук балтараа сыл ол бөһүөлэккэ тиийэн Булуҥ Бороҕоно диэҥҥэ Намыы диэн биир аата Онно отон тиийэннэр аймахтарын батыһан отон онно сыалай оройуону көһөрүү буоллаҕа. Оннук буолла. Онно кинилэр онно да тиксэннэр оттон туох сүдэн оһон хаалбакка өлөн хаалбаккалар симэлийэн хаалбаккалар тон куоракка онтон кэлбит. Сөп, уһуннук тохтооботохтор буолла били улаас система уларыйытыгар сөп түбэһэн кэлэн кини бу туру оскуоланы бүтэрэ буоллаҕа. Ону кинини мин тиийэрбэр да кырдьаҕастар Коркин диэн билэллэр интэ. Мин буоллаҕына этэ Коркин диэн буоллаҕына этэ тустуунан били интэриэһиргиир сааһым кэлбит тугунан аны иһин ол өттүгэр бэлэмнээх курдук тиийдэҕим дии тугуйдарбынан иһин сиэттэрэ. Итинник онно только ханнык даҕаны улахан маннык спортивнай школа таһымыгар иҥэн үлэ буолбакка чисто физрук таһымынан уонна да биирдилээн оҕо иитиитигэр үчүгэй баҕайы учууталлар бааллар этэ. Маннык предметтэрин өрө тутан, то сырдыкка кэрэҕэ ыҥырар учууталлар буолунайдар буоллай ханна даҕаны. Оннук, оннук гынаммын дьэ ол Чурапчыга тан телеграмма кэлэр курдук этэн күтүөтүм учуутал эдьиийим начальник кылааһын учуутала. Ону ол Ти алта-сэттис кылааска үөрэнэрбэр телеграмма эҥин ыытар этэ Коркин оҕолордо ыытын диэн. Онно буоллаҕына тан дьиэ иһигэр кэпсэтиигэ иһин ол директор миигин барыан баҕарар иһин диэбиттэригэр туох диир эбит этэ. Миэхэ дьонум этэллэринэн буолла. Олохтооҕо барыахтаах диэн. Эн дойду оҕотоҕун кэлии киһи диэбит курдук буолуо. Дойду оҕото антах этэллэринэн дойду диэн. Онтон ол ахсыс кылааска үөрэнэр сылбар эмиэ сайылаан бараммын дойдубар Уус-Алдаҥҥа сайылааммын тиийбитим тэн балаҕан ыйын бүтүүтүгэр тренер тиийэн кэллэ. Коркин аатыттан Николай Семенович Леонтьев диэн Киев физкультурный институтун выпускнига ити Павел Павлович Пинигинэ кытта. Кини кэлэн Коркин аатыттан телеграммаҕа реакциялаабат төннөрөбүт диэбитэ буолуо киһи ыыттаҕа тренер. Ол тренер кэлэн биһигини уонча уолу набордаан аҕалбыта. Сөп. Онон оннук кэлэн мин Чурапчыга ахсыс тохсус кылааһы онно үөрэнэбин. Оччолорго 10 кылаастаах буоллаҕа дии. Дьэ онтон улахан спорка баҕарыы, ылларыы ити сылларга уонна тренер буолар баҕа өссө уже реальнай хартыыната кэлэн иһэр күүһүрэн иһэр курдук. Тустууттан атына это ол төбөҕөр атыны тугу да киллэрбэккэ холобура. Олох механизм иһэр киирдэҕэ. Механизм иһигэр. Онтон сэттэ сэттэ аллаха Дмитрий Петрович манна көһөрөн кэллэрбиттэрэ. Үрдүкү маастарыстыбата оскуолата аһыллар. Онно буоллаҕына оттон оччотооҕу туһунан өйдөөтөххө онно олох бастакыттан улахан революционнай хамнааһын оҥорбут эбит. Бу дьиҥнээх син бэйэтин оскуолатын курдук оскуола суох буолла манна оҕолорунан дьарыктанар диэн. Куорат оҕолоругар диэн аадырыстан кэлэр оҕолору куорат иһинээҕи оҕолору дьарыктыыр система бар. Но бу маннык интернеттэр тутан олорор система суох буоллаҕа дии. Ону ол 25 оҕону илдьэ киирэр. Ити хэттон хэтте халлаах. Хэттон хэтте халлаах. Республикаттан сыбысым уруулун баартын киниэхэ туттараллар тустуутун. Уонна онно илдьэ киирэригэр дьэ ол 25 оҕону аҕалан ити уруккута Ренегиза полосата. Инне Петра Алексеевич Улусович оскуола турара. Орто оскуола, вечерняя школа уонна специальнай хайысхалаах интернет үлэтин тиийиммэттэр, түгэммэттэр, кыамматтар оҕолоро. Онно биир акцияга биһиэхэ оскуоланы ол 25 оҕону онно олохтообуттара. Үөрэнэр школабыт туруу школа, эрчиллэр эбит туох зал барбыт. Онно дьэ Ол оннук биир сыл толору үөрэммиппит. Конечно, киирээт тыгарҕаппыппыт, куорат олоҕун. Ыксааммыт даже оттон ол билигин туох курдук кэпсиэхпин сөп ол бары коллективно хоругуруйдубут, ый курдук тулуйсан бараммыт аспытын өлбүтүн дуу коллективпытын суохтаатахпыт дии. Антах олох үчүгэй баҕайы чычах ойуутун курдук бүөбэйдэнэ кэлэммит бу арый куорат олоҕор кыайан үөрэммэккэбит. Оннук, оннуттан ол гынан баран барыбытын табатык хайыһыннаран суолбутун туохтаан оннук үчүгэй баатык ким даҕаны үөрүүлээх хаалбатаҕа. А так оннук эмиэ момент баар этэ. Сурук суруйаммыт дьэ ол били Дмитрий Петровичка көрдөстөхпүт типа аҕыста Чурапчы бөтөктөрө диэн. Оннук. Онно ити бу иһээстээх ити 25 оҕоттон хин 300-тэн 300-тэн тахса оҕолоох оскуолаттан талыллан 25 иһэр киирбиппин холобураттан. Билигин эмиэ биир улахан чиэс-бочуот, билигин санаатахха улахан ставка турарбыт эбит диэн толкуйдуубун. Бу кэнникитин тустуохтара, баҕар спорт эйгэтин тренергэ үлэлиэхтэрэ диэн хайысхалаах ыллаҕа дии. Итинник. Онтон кэлэн бараммын дьэ үөрэх кыһатын манна турар школаны бүтэрэн бараммын саас эрдэ, уже кыһын эрдэ кини туохтаабыта, хайдах туох былааннаахыта игин диэн. Миигин кытта кэпсэтэригэр туох диэбитэ кини. Эн Москваҕа барыаххына, Подмосковьеҕа онно хайа куоратын эппэтэх, Подмосковьеҕа мин кэпсэтэбин, олохтуубун диэн хайысханы биэрдэҕэ дии. Ону мин төрдүө буоламмыт Кирилл Захаров, мен Михаил Сибиряков уонна Андрей Алексеев диэн уолаттар, икки уолаттар суох буолбуттар. Ол буоламмыт ол сааскыттан саҕаламмыт Хабаровскай диэҥҥэ хайататтан ылбыт диэххэ Онон маннык биир бииргэ кэпсэтиигэ эппитим, отут төрөппүттэрим кырдьаҕастар, пенсионердэр, онон кыамматтар диэн элбэх бииргэ төрөөбүттэрбит, онон антах баран баран хаччытынан кыаным оҕо диэн аһаҕастыгын эппитим, тустуохпун баҕарабын билэр-көрөр буоллаҕа дии. Ити оннук гынаммын бүтэһик кэпсэтии кэнниттэн маннык кумааҕы маннык илиис кумааҕыга суруйан Зантимира Зангиевич диэн суруйбута. Ону аһан көрбөтөхпүт. Токоттон маны биэрээрин диэбитэ. Ону өйдөммүтэ Зангиевка Зантимир Георгиевич Зангиев диэн киһиэхэ биэрбиппит. Кини буоллаҕына оччолорго туох Ити Хабаровскайга Хабаровскайга декан этэ, онтон кэнники завкафедрин буолбута. Онон онно тиийэммит биир сыл түҥэтиилээх 5 сыл үөрэнэммин аллан үс сыллаахха бүтэрэн кэлбиппит. Кирилл Захаровтыын Михаил Севрюковын Андрей Алексеев арыйдаҕына хайысхаларын уларытан арыйа эрдэ кэлбиттэрэ. Оннук ол кэлиэхпиттэн быһын бу тустуу эйгэтигэр кэлэммин 4 сыл тустубутум. Это биир олимпийскай цикл диэн курдук буолла. Алгынаҕы сылгалы диэн. Бүтэһикпин 90 сыллаах ити Николай Николаевич Старскай билиһигэр тустубутум дойдубар. Аата чөлүгэр Ону саан төһөтө? Онно отуппар бастаабытым. Ити. Уонна онон спортка туста бүппүтүм. А так дьиҥнээх улахан таһымҥа диэн үлэм биир олимпийскай цикл манна кэлэн баран. Итинник уоннаттан кэлээт даҕаны манна үрдүк эрэ бүтэрэн Дмитрий Петровичка кэлбиппэр кыратык дойдубар тахсан иһинэн кэлбитим, субусуҥҥа бастаабытым, күһүн буолбутун ыҥыранан кэпсэппитэ, туолбуланнааххыный диэбитэ, тустан тустар тустар баҕалаахпын тустар тустар инибин диэтим, кэргэннээх буоллах эһэллэр. Ону сразу харахпыт хатаа түспүтэр уже эппиэтим сыыһа буолбутун сразу санаттаҕа дии. Тустар инибин диэн булгуччу тустуохтааххын, международный класстан маастар буолуохтааххын. Инибин диэн ол буолуохтаах Инник оннук диэбитэ. Уонна маннык программаны билигин маннык маннык уонна саҥа дьыл кэнниттэн бу Тбилиси турнирыгар сборгар барыаҕын диэбитэ. Те ону кини ол кэнниттэн огонь түөккэ ити кулун тутарга олунньуга суох буолуктабатта. Оннук тренербин кытта кэлэн бараммын ити буквально 5 ый, 4 ый курдук буолла. Алтыспыппыт. Оннуттан тустубутум 4 сыл толору. Тон улахан ситиһии диэн буолбатах. Россия иккис буолтум. Уонна туох Советский Союз Америка матчевой встречатын кытта киирсэн биир киирсиини уолаттарын кытта киирсэн кыайбытым. Ол эмиэ бэйэбэр билигин туспа история. Что интересно, ол тустуу туһунан манна оччотооҕу хаһыат эдэр коммунистка оннук туһунан диэн кылгас баар буоллаҕа дии. Онтон бу ким Иван Барашков 30 сыл буолан баран Америкалар сайтарыттан Булан ылбыт булан ылбыт. Көрбүтүм мин Ону көрөммөр бэйэм архивым биир саамай күндү материала билигин. Оннук буоллаҕа. Инник маннык тустубут үппүн диэммин туохтаабытым. Оччоҕуна ол 4 сыл кэлэн тустаҕын, онтон уже Ол ол иһигэр бастакы сылбар тренерскэй штат суох буолан 83-84 сылга туох диэн спорт инструктор диэн тэрилтэлэргэ бар. Дьон ити райпо райпоҕа киллэрбиттэрэ. Райпо диэн барыта чүөчэ буолла. Сөп сөп Адда үчүгэй тэрилтэҕэлээбитим. Үрдэ үчүгэй салайааччы сылдьыбытым. Онно кэлэ-кэлэ барда бар барда кэлэм кылгас нэдиэлэ буола кэлэрбэр уонча хонорбор деген үлэбин оҥоруохтаах буолла. Ону уон бииртэн физкульт пауза диэн баар. Уон мүнүүтэлээх. Дьон маннык эн курдук бу таараммын салайааччым сэрээккэлэтэбин. Үчүгэй баҕайыта. Уонна туох ол тэрилтэм били туох тэр хамнаһын суотугар атыбааркайым барар. Үчүгэй баҕайы. Ону любой бырааһынньык үчүгэй баҕатык диэн толору оччотооҕу бириэмэнэттэн фрукта буоллун, халбаһыы буоллун, сүрдээх халыҥ учетунан ылар буоллахпытына, онно тэрилтэ иһигэринэн кырата көлүлүнэн кэлэр үчүгэй баа буолааччы. Онтон 14-тэн дьиҥнээхтик күһүн үөрэх салалтатыгар уже тренер штатыгар киирбитим. Уонна күн бүгүн төн тэрилтэм аата уларыйар хайыр күн бүгүн ылыта бу оннук үлэлии сылдьабын. Тренердии сылдьабын. Борогоҥҥо үлэм барытыттан оҕо тустуута. Онтон сыалым бу республика тустуута тиийэн кэллэҕинэ Тааскай тиийэн кэллэҕинэ республика чемпионата шабасымы көрө кэллэҕинэ онно обязательно тыһын дьону билимнээн кэллэрэ буоллахпыт. Онно сүрүннээн хамнасынан олорор үлэбит олоҕо спорт этэ буолла. Онтон дети 98 сыллаахха Иван Николаевич ыҥырыытынан училище Олимпийскай резервэ кэлэбин. Уонна онтон 11 сыл толору 2009 ылы училище Олимпийскай резервэ оҕолорунан уонна эдэр ыччатынан, молодежтарынан оттон уонна сыалай оскуоланы туох саҥа тугунан ирдэбилинэн көрөн үлэ бардаҕа ити. Итинник онтон 9 сыллаахха республика 9 сылга биир олимпийскай цикл сылы көһөн баран эмиэ тугунан үлэлиибит. Главный тренер. Уонна билигин бу ССП тэриллэҕиттэн бу ССП тренеринэн үлэлиир. Степан Петрович, эн холобура оҕо дааны эйгэтигэр тренердаабытын, бу молодежкаҕа даҕаны тренердаабытын, улахан да дьону кытта үлэлээбитин, бэйэн санааҕар хайа өттө ордук интэриэһинэй уонна бэйэбэр сөптөөх дии саныыгыный? Холобура атын-атын возрастар была дии, оҕо, орто, онтон улахан киһи. Мин оҕо тустуутун эппиэтинэһин сүкпүтүм, молодежь киэнин бириэмэтигэр сүкпүтүм, улахан дьон киэнин сүкпүтүм, барыта тустугунан үтүө өйдөбүллээхтэр. Кырдьык, бу улахан дьон тустуутун ылар үрдээх улахан эппиэтинэстээх уонна туох үрдээх улахан холобура боростуйдук эттэххэ туох диэн этиэххэ сөбүй? Республика биир ырычаадан тутан олорор курдук дьон норуот оннук өйдөбүлэ буоллаҕа дии. Онон оттон мин хайатыгар даҕаны үлэлииттэн билигинэн туох билигин олороммун ити билэр уобалаһым буламмын ити ыарахан бу ыарахан диэн буолбатах хайатыгар баҕарар оттон үлэлиэхпин сөп, но маннык иһигэр ылан көрдөххө холобура тустуу диэн саамай туга туох буоллаҕа дии холобура таба оскуоланы туруоруу, таба оҕоҕо иитиини биэрии уонна тустуу абылаҥын полностью оҕону киллэрии буоллаҕа диэбит да. Онно ол өттө холобура буолсу чугас эбит диэн билигин туохтуубун. Ол оҕону ыччаты кытта, студены кытта. Онтон улахан онтон улахан дьон спорда бу сыалай биир киһи эбэтэр туох үлэтэ буолта сыалай государственная программа буолан хаалар. Оннук ба. Сөп. Эппиэтинэһэ Аҥардас аны киһиҥ бу 15-иттэн 14-үттэн саҕалаабыт буоллаҕына 22-титтэн үһүттэн саҕалаан дьиэ кэргэн тэринэр, дьиэ-уот тэринэр үһү-үһү улахан комплекснай. Онно киһи соҕотох киһи баҕар биир киһини кытта үс киһини кытта сосуһа диэн сөп, но биэс-алта киһини мин бэйэм холбуна эттэхпинэ сыалы уонча киһини инник кинилэр ирдэбиллэрин барытын толороро уустук. Оннуттан эмиэ хорсун санаа уонна туох наада. Онно туох ата бу барыта улахан спорка олимпиада таһымыгар, дойду чемпионатын таһымыгар миэстэлэһэр дьону иитэргэ бу конечно туох сыалай государственнай программа үлэлээтэҕинэ эрэ ситиһиллэр дииллэр диэн туохтаахпын. Ону ол били киһи оҕо сылдьан бу бу мин оҕом диэн тутар буоллаҕына уже 25-тээх киһини мин оҕом дииргэ да уустук Оннук Истимэн дэһэр былаайы. Истимэн диэн буолбатах. Сайдыыга барыга сүрдэ улахан өрүттэр, күүстэр наадалар. Онно духовный наставниктар диэн конкретный бу спортивный тугу тутан олорор государственный рычагтар диэн кэргэним бу биир киһини иитээччибитин. Кэргэннэнэр икки уола түһэллэр, оҕонноллор үс киһини иитиэххэ наада курдук буолар. Просто өйдөк эттэххэ. Онон ити, конечно, оннук улахан спорка барар үөрэнээччи баар буоллаҕына, булгуччу оннук до конца үлэлиэхтээх. Онтон билигин проблема үрдэх туох диэх буолуо. Оҕолор эрдэ баҕай быраҕаллар. Улахан спорка үктэммэккэ даҕаны бу кинилэр буруйдара эрэ буолбатах. Онно сыала эмиэ атын кэпсэтии тахсар. Ата дьэ бу тренердыы сылдьаҥҥын эрдэ кэргэннэммитин, оҕолон оҕоло дьиэ-уот тэриммитин дии, онон холобура куруук суох буоллаҕа дии. Тренер үлэтэ диэн ыарахан, мин билэбин, оттон бу эмиэ үлэлээтим, үлэлээт буолан кэтээн көрөбүн, курутун дьэ күрэхтэһиилэргэ бараҕыт, сбордарга сылдьаҕыт, дьиэҕитигэр көстүбэккит, ону дьэ дьиэ кэргэниҥ төһө өйөөбүтэ өйдөөбүтэй, оттон Алла Капитоновна бэйэм бэркэ билэбин, онтон ыарахан буолуо дии, дьиэттэн ыраах сылдьыы диэн. Онтон киниэхэ эрэ уотах миэхэ ынырык ыарахан буолааччы мин домашний оһоҕос киһим бэйэм. Инньэ гынаммын холобура бу дьиэттэн тэйэрбин, уһуннук сылдьарбын ыарырҕатабын да таспар хаһан да быктарбатаҕым бүгүн түгүнэн туһунан этэбин. Кэргэҥҥин, оҕоҕун бу үлэли маннык дьиэ дьиэ установкатын элбэхтик суохтур киһи. А так буолла мин студенна сылдьаммын бүтэһик сылбар кэргэннэммитим, 12 сыллаахха. Уолум Хабаровскайга төрөөбүтэ. Үс оҕолоохпун, үһүөн улахаттар. Тэ бары үлэ-хамнас эйгэтигэр сылдьаллар. Оннуттан ити оҕолорбор туох диэххэ сөбүй? Кэргэним этэринэн билигин ол сиэннэрбитин көрөрбүтүн мин саҥаланан туран сиэннэрбин көрөр буоллаҕым. Түүн утуйбат им бол арый кыратык утуйар киһи бэйэм саҥаланан туран көрөбүн дьаһатабын иҥин буоллаҕа дьэ холобура. Бу киһи дьэ оҕотун үс оҕотун көрбөккө буолан оҕолор сиэннэри сиэннэри көрөр диэн. Ата кырдьык бу маннык үлэҕэ кэргэн оруола биэһэн да бырыһан буолбатар оннооҕор улахан да буолуон сөп. Тоҕо ханна эрэ кини туох элбэх буолла биричиинэ элбэх буолуон сөп. Доруобуйалаах да буолуон наада эн үлэҕин полностью ылынан наар бэйэтэ икки суолга хаалар эмиэ олоххо ыарахан буолуо дигинэ. А так буоллаҕына Биһиги биирдэ даҕаны үлэбэр хамнаспар бу ити өттүгэр кини мэһэй-таһай диэбит курдук туу боппуруоһу тугу да көтөхпөтөҕө. Буолуохтааҕын курдук өйдүүр этибит. Баҕар ол наһаа биһи бу үһүс тутулбут олоробут. Сэбиэскэй кэмҥэ иитиллибиппит. Инньэ гынан били Сэрии кэннинээҕи дьоннор оҕолоро бары хайдах эрэ өйсөөн-уосаһан уонна олоххо ити уһуох бу уһуох диэни хаһан да туруорбакка улааттахпыт дии холобурабыт. Ол чэрчитинэн эмиэ кини маннык дьиэтин-уотун дьахтар киһи оруолун барытын толорон оннук оҕолору улаатаннар олоххо таҕыстылар. Онтон билигин инник уонна оттон кэлии-барыы буолнай буолла. Ол гынан баран ол өттө эмиэ биир өттүттэн өттө сайдыы өттө курдук буоллаҕа дии. Тугу эрэ баҕар просто ол кэһиилээх да кэлэргиттэн, туохтаах да кэлэргиттэн ахтан да кэлэриҥ эҥин барыта күндү минньигэс. Оннук өтө тэҥҥэ бу 60 сааспыт өрүктэнэ олоробут. Онон кэмсинэрбит туохпут да суох этэ өттүгэр. Бэркэ үлэлээн-хамнаан таһын дьон үлэлииринэн тэҥҥэ дьону кытта сырдыбыт диэн өйдөбүллээхпит. Кини бэйэтэ математик идэлээх, Хабаровскайда пединституту бүтэрбитэ кэргэним. Уонна мин үлэбинэн сиэттэрэн учууталлыы да сылдьыбыта кэнники ЖКХ-ҕа манна көһөн баран чуть Олимпийскай резервэ библиотекарь үлэлии сылдьар. Оннук, оттон оҕолорбут этэҥҥэ оттон олох суолу төннүлэр уота тэһин ханнык эрэ таба өйдөбүлү биэрбиппит буолуо этэ. Аты бэйэҥ холобура дьэ бу төрдүнчэ сыл тренердаабыт киһи үчүгэйин куһаҕаны барытын билэҕин, бырааһынньыкка куруук суоххут, өрөбүл буолла үлэлии сылдьаҕыт, онтон дьэ түүннэри күнүстэри үлэлиигит, күрэхтэһии буолаары гына долгуйаҕыт, утуйбаккыт, дьэ переживанияҕа туохха да элбэх буолаа дии. Оттон холобура дьэ билигин оҕолордооххун, сиэннэрдээхпин диигин, билигин Сиэнин дуу, дьэ сиэттэрин булабын. Сиэттэрин арай тренер буолабыт диир түгэннэригэр дьэ төһө өйүөн өйдүөн этэ дуу эбэтэр тренердии барыман диигин дуу? Ну, диэбэппин буоллаҕа дии. Просто оттон хас биирдии киһи суолун бэйэтэ булунар, хайынар буоллаҕа дии. Конечно, мин баҕам бу мин эйгэбинэн сылдьыахтарын баҕарарым өйдөнөр. Ол гынан баран итиннэ Туох диэн толкуй баар. Мин туох диэн талаан ду даар ду бэриллиэхтээх буолла ханнык эрэ. Ону билигин улаханнык хаалбаппын. Просто ким бу алта уол иһиннээхпин. Үс сүүрсэм, үс уолуйсам. Ону бу кинилэр айбыттара даҕаны мин бэйэм даҕаны оттон оҕолорбут иһин биир спортивнай школа хайа эрэ таһымын кыһатын чуолаан хайаан да тустуура буолбакка кыралар. Икки улаханы кытта ити билигин мадьыктаһабын, обязывайдыыбын. Мин бэйэм таһыммын. Тустууга дьаҕана убуйа дьарбылааны. Тон тустууга дим это уосы физическая подготовкаларын онтон да бэйэлэрэ көрөн антаһайымматтахтарына сүрдээх ыарахан да буолара өйдөнөр буоллаҕа. Ол иһин кинилэргэ инньэ хайысха биэрэ сатыбын беседуттан күннэтэ миин кытта сылдьаннар ханна эрэ массыына олорсо ханна эрэ дьиэ иһигэр ити өйдөбүлү биэрэ сатыыбын. Эт-хаан доруобай буолуохтааххыт, кыанар буолуохтааххыт, хайан да улахан спорт тутан ол өттө өйдөнөр. Оннук курдук барыта. А так бу ол ким эрэ биирдээх биэстээх дьоннору туох диэн этиэххин быһа Главное доруобай буоллуннар. Уонна сөптөөх саастара кэллэхтинэ иһин биир уопсай физическэй подготовкаларыгар бэйэм баҕабынан уонна уопуппунан көмөлөһөрүм чуолкай буолла. Икки улахан сиэним биирэ билигин хайа тохсуһу бүтэрдэ, биир сэттиһи бүтэрдэ. Олору өтө туохтума дьуссабын. Ону наар бириэмэлэрэ суох буолар, туохтара суох буолар сороҕор үөрэххэ наһаа бириэмэни ыыталлар туох диэн. Оннук. Ото холобура ити бэйэн эттин үчүгэй баҕайытык кэпсээтин холобура ити хоту дойдуга бараҥҥын олорон олороҥҥун үөрэнэ сылдьар кэмнэргэр онно даҕа билэллэр этэ Дмитрий Петрович Коркинын телеграмманан оҕолору хайыыр этэ диэн барда дии. Ол кэмнэргэ отто холобура арай эн атын соҕус өттүтүгэр уһуйаан дуу эбэтэр холобура дьэ тустуу өттүгэр барбатаҕын буоллар туох үлэһит буолуом этэ дии саныыгыный? Дьэ сүрдээх уустук боппуруос. Оттон бу бииргэ төрөөбүттэрбин көрдөхпүнэ эдьиийим хоту дьиэбэр батах буоллун эбэтэр Покровскай диэки элбэхтик сырытына батах буоллуннар то убайдарым даже мин кэннибиттэн кэлэ быраатым дэриэбинэ тыа хаһаайыстыбатын таһымыгар бааллар. Бэйэлэрэ эмиэ туспа биир олох аҕатын батан маһыгар үчүгэй, дьиэ уот тутуутугар биир буоллаҕына сылгы уонна туох диэххэ булт. Ону мин буоллаҕына илэ өттүгэр ханна даҕаны тугум пока там чисто практическое это бастакы этап оскуоланы сүгэҕэ даҕаны тыаҕа да барбатахпын. Били кэлэ-кэлэ бара турар буоллаҕым. Саамай оскуоланы хоту тутуутугар буоллун, бу сүгэ тутуутугар буоллун. Баҕар строитель буолан хаалла эбиккин. Баҕар строитель буолан хаалбыт буолуоххун. Биллибэт буолла. Мин толкуйдаатахпына бу субу эдьиийдэрим ииппиттэринэн маннык иитэр-үөрэтэр туохха баҕар физкультура чөппүгэр ханна эрэ киирэ аалбытым буоллар Диэн спорка кэллин. Ото ол физкультура учууталын таһымыгар баҕар барбыт буолуохпун сөп эбит. А так бу тренер буоларга эн определенный спортивная школа этабын барытын ааһыахтаах буоллаҕа. Ону ол холуура первэйдээх ту кандидат ту буола сылдьыммын антах холуура нэһилиэк ту улуус иһигэр эрэ туста сылдьар буоллахпына холуура үрдүк таһаарлаахтык үлэ тахсыытыгар боппуруостар саарбахтаналлар буолла. Степан Петрович, оттон мин билэрбинэн эн иитиллээччилэри билигин холобура бу төрдүнчэ сыл үлэлээбит оҕолоргуттан элбэх оҕо тренерскэй үлэҕэ барда. Эдэр тренердэр бааллар, ону билигин холобура эдэр тренердэргэ тугу сүбэлиэн этэй? Бэйэҥ холобура бу төрдүнчэ сыл үлэлээбит киһи. Оттон бу тренер диэн аат-суол туох диэн барыта нам дьон көрүүтүгэр эйдэҕин. Сыыһа-халты холобура оҕону кытта кэпсэппити, баҕар бэйэҥ ис бу дисциплинэн эҥин мөлтөх буоллаҕына хайа төрөппүт оҕону итэҕэйиэй. Ол иһин буоллаҕына публичнай киһи буолан хаалаҕын. Сөп уонна ол этикатын, ол тугун тутуһуохтааххын. Эн дьоллоҕу тутуохтааххын, эн оҕону кытта кэпсэтэргэр мөҕүллүбэт киһи диэн суох буолла. Төрөппүт эмиэ мөҕүллүбүт, но ол границатын эмиэ киһи табатык өйдүөхтээх диэн толкуйдуубун. Оҕону кытта кини кини сайдыытын боппуруоһугар наар кэпсэтии барыахтаах. Киһи быһыытынан чиэһинэй буолара өйдөнөр, үөрэҕэр олох булгуччу тардыһыылаах буолуохтаах. Ону оттон араас кэмнэргэ араас үөрэнээччилэр кэлэн барбыттара. Ону ол оскуола киириэхтэриттэн били үөрэххэ эмиэ соччо туохтаабатах эбэтэр именно бу начальный кылааһы бүтэрэн баран төрдүс бэһис кылааска тахсыыга эмиэ үөрэхтэрин хайа эрэ этаптарын көтүппүт оҕолору ахсыс биһиэхэ основном сэттис ахсыс тохсус кэлэр буолар. Үрдээх элбэх ыарахаттар инньэ бааллар. Арас төрөппүттэриттэн көрсөн кэллим. Мин төрөппүттэри даҕаны оҕолору да хаһан даҕаны куһаҕаны санаабаппын. Хайа баҕарар эйгэҕэ төһүн арый хаалан иһэр, арый урутаан иһэр ыаллар бааллар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына биир тэҥник көрүөхтээхтэр. Бу туох диэн бу үчүгэй бу куһаҕан диэн көрүүһүк буолуохтаах. Биһи саха тустуута төрүттэниэҕиттэн мин Дмитрий Петрович кэлин үөрэтэн көрдөхпүнэ именно олоххо таба суолу бастакы суол туруорар эбит. Кини маннык ыйан чахчы үчүгэй олоххо үчүгэй дьон эт-хаан өттүнэн да буоллун өй-санаатынан туох сиппит дьону онно ситэр ситэргэ угуйар кэпсэтиилэр иҥин бэсиэдэлэр буолаллар эбит. Ол иһин ити өттүгэр оттон тренергэ сөбүлэм этэ. Ханнык даҕаны олох араас кэмэлдьитигэр да, дьүөрэтигэр да үктэммэккэ маннык личнэй холобурунан үксүн бэйэн личнэй холобургунан уонна тылгынан-өскүнэн иитэр буоллаҕын диэбит. Но тем не менее олох бу сайдыытынан көрдөххө ити Танаҕа дойду эһэриитин кэнниттэн олох арый тупсуутугар Саха сиригэр бүтүннүү Союз үрдүнэн арыгы эмиэ олохпутугар тэҥҥэ анньан кэллэҕэ дии. Табах былыргыттан баар. Но ону туоратарга ол именно спортсменнар эрэ диэн буолбакка олох барар ыҥыртан боростуой дьонуттан үрдүк анааччы ити проблеманы көрсүбүт Ыал даҕаны, дэриэбинэ да куорат барыта баар, республика тиийэ барыта буоллаҕа дии. Но сыыйа иһин биир маннык кэлэн туох олох салгыы барыытыгар ити 90 сылларга бандьыыттааһын былаас да суох буола сылдьыбыт кэмнэрэ 2 хаҥалартан бу омуктар гастарбайтер кэлиилэригэр ити кинилэр курительнай семестриттэн саҕалаан, насыбайтан саҕалаан, кэнники сайдан спайстар туохтар кэллилэр. Ону ол аҥардас спортсменнар эрэ боруобуллар диэн буолбатах наркотик диэн кэлэн турар билигин. Ону итиннэ бопсорго бу именно бу заллар уонна онно уйар тренердэр маннык маннык үчүгэй олоххо тардар холобуру биэрэр улахан тустууктарбыт спортсменнарбыт инники буолабыт Оттон булгуччу наада. Оннук гыннахпытына эрэ биһи туоратабыт. Мин билэрбинэн оттон кистэл буолбатах уонна туох билигин ити Орто Азияттан кэлэр онно маннык буруолана тараалара сүрдээх дириҥник улуустарынан даже вот тиийбитэ чуолкай. Ону онно барбаккабыт үчүгэйдик маннык бу бэйэбит чопчу айылҕабытыгар сөп түбэһэр аспытынан-үөлбүтүнэн уонна оттон маннык улахан убайдар ситиһиилэригэр холобурдарыгар олоҕуран результат кэлбэтэхпитинэ холобуру билигин диэбит аата буола норуокка үчүгэйдик тиийэр билигин Айаал Лазарев бу ситиһиилэрэ ити инники иһитиэхтээхтэр биһиэ ити туох планкаттар дэһиэхтээхтэр Оҕолор онон эрэнэбин хаһан баҕарар туох биһиэхэ бу Саха сирин тустуутун өрө туппут тренердэр бары сөпкө үлэлээтэхпитинэ ситиһии кэлиэ дии. Оннук. Чэ, Степан Петрович биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар улаханнык махтанабыт. Бу бастакы чааспыт буолар. Өссө биһиги өссө кэпсэтиэхпит. Бастакы чааспытын бу үчүгэй баайдык чэбиһиэбит билсиһэн аһаат бу дьоҥҥо-сэргэҕэ эн хайдах үлэлии кэлбиккин уонна бу тренерскэй үлэни хайдах көрүүгүн бу үчүгэй кэпсээтин онно махтанабыт. Онно үрдүк үлэҕэр өссө да үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Махтал. Бай-бай.